Kada adda aktibidad iti gymnasium iti Abra High School, paiti kang runa na balon dagiti estudyante ken manursuro. Ti kinaado ti populasyon ti pagadalan sana maliklikan nagiti matalimu daw gapo iti kinabara ti panyempo. Kinanayon pa nga dakal pa nga min nga issue pa ito Abra High kat iti kadado ti student nga mataltalimu daw. So nga very thankful po kami na may ceiling fan dito para po makatulong na din po sa amin. Ngem ita, mariknadan tinakumkomportable a gymnasium gapo kadagiti dua nga installed a ceiling fan. Naragsak ken agyaman kami unay dito Abra High School, iti pan naka-install iti duwa nga electric fan di gymnasium tadakkel datang apakaginawaan dagiti ubing aglalo no adda programs mi or activities of the school. Ni Ma'am Marites, produkto iti Abra High School, ken iti nakurang may sa dekada pa nagisuro na iti pagadalan, makita na ti dakkel ang nagbaliwan ti pagadalan. May sa ditoyen, tinaginawa nga inpaay dagiti ceiling fan. Dakkel uni nga ba naglalalo dagiti ubing, lalo na da program mi, alo si isin na rin iti ubing agbuya. Uri ko makimisa kasyay talagang naduma kada pay mahimhimatay lalo no da napudot kapudot ti tiyempo. So idi naudi nga misa mi medyo nabang-arang kami unay ta makita mi ti expression dagiti rurupat ubing nakaliwalas ko ma. So nga ijay lang yung expression dakkel unay ti yaman dati kwan panakadana datang electric fan nga dakkel. March 11, idin ka rin ni LMP National President Mayor J.B. Bernos ti panakapataod iti ceiling fan. Kalpasan ti talungal daw, balaygi ana install dagiti dua adadakkel a ceiling fan. Kabayatan na, kuna ni Bringas nga agpapan ita, awan pay laing ti panagkanselar dati klase, gapoy tinapudot a panawen. Ngem, mapalubosan dagiti estudyante nga gusar dati white shirt. Naibalakad pa iti kanayon a panagitugot ti danom. Agyaman kami lata iti agtultuloy nga endless efforts ken unwavering support the Congresswoman Ching Bernos ken ni LMP President kong Mayor J.B. Bernos itagtultuloy nga support da iti Abra High School learners. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.